Oh, vecia, che dopo no ti disi che no te porto mai in giro. Sì, sì, ciò. Gera da vederla che ciapavo la fregada. Ah, sì, beo, par carità. Ma mi me gavevo già fata e me ga dito: "Vecia, te porto in piasa San Marco." Go dito: "Sta qua xe a volta bona che el me porta minimo al Florian." Ma mi te portaria al Florian. Ma xe serà. No ti vedi, vecia, qua ghe xe i cavai, e i do mori, e però xe verdi. Eh, se vede che i sta poco ben. Oh, beh, ti vol che te porta su el campanil? No, parché xe masa baso, go già vardà. Anca se te buto zo da qua, no ti te fa gnente. Però, vecia, se te go portà qua in piasa, un motivo xe, e parché? Parché xe San Marco, more, bon bocolo. Ah, però sto omo, ah, varda dee volte, ah, ti xe veramente bravo. Però ogi saria anca la festa de Liberasion, vero? E ora libereme da sto omo, par piaser. Auguri, auguri a tuti! Buon bocolo! Auguri!